Pasian mangan bangin a thei lo lau kha Satan, mawhna sal panin a hon ding ei hong sawl. Sianmang in a thu don lo, mim bang pianna tu le zual, lungngawina don nawn lo, lampial zat tam khate, itna veina tak tawh lamman va hilh ding, a pukte va phong kik dingin ei hong sawl. I nuntakna khuavak i tan hiam, en i sep lopi bangcin sawl mawk ding. Tu-in i hu kei a, pai-in i sep kei leh tute gammangin i Topa nang le kei tung khasia ding. Sianmang in a thu don lo, mim bang pianna tu le zual, lungngawina don nawn lo, lampial zat tam khate, itna veina tak tawh lamman va hilh ding, a pukte va phong kik dingin ei hong sawl. I nuntakna khuavak i tan hiam, en i sep lopi bangcin sawl mawk ding. Tu-in i hu kei a, pai-in i sep kei leh tute gammangin i Topa nang le kei tung khasia ding. Lampial lau kha zat tam khuamial sung om lai hi. I sep i bawlnate thaman i sang ding hi. Lungsit lo mapang va honkhia meng ni. I nuntakna khuavak i tan hiam, en i sep lopi bangcin sawl mawk ding. Tu-in i hu kei a, pai-in i sep kei leh tute gammangin i Topa nang le kei tung khasia ding. Tu-in i hu kei a, pai-in i sep kei leh tute gammangin i Topa nang le kei tung khasia ding. I Topa nang le kei tung khasia ding. Topa minthan nai ta hen. To kik ni le. Thupha khempeuh hong pia Pasian, a tung leitung mi khempeuh aw, phatun vantung mi honpin zong, phatun Pata le Kha Siangtho. Lungdam ung Topa. Koi phazah ciat le koi lungsim kipiak zawhzah ciat tawh nangma mainuai-ah hih sumte hong lui ung. Hih sumpi nangma gam a dingin a kizat nadingin a mun tuam panin lawmbawmte sawma khat sumpite zongin a tuamtuam a kiu khat panin pawlpi panin mapanna sumpite om ding hi Topa. Hih sumpite a tawm a tam ci het loin nangman a phazah ahi zongin a kizat nadingte ahi zong nangman gelsak le hong zatpih zaw inla, bangmah a tam het loh sumpi ahi phial zongin nangman a tam thei leh a pungin nangman zong zatsak deuh tin Nazareth khuami Topa Jesu Khrist min sung kong ngap uh hi. Nangman sansak zaw in, vanmang kong pia Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah hang. Tuna i neih ngei zel ahi, eite khan vak ding. Ei bel ngeina seh pian kei ta inah, i hun paidan zong lot ngah kei ta inah, ei hanga thu kigente mitsinsa ngaingai thei mawk hang inah, tuni peuhmah mitsinsa i ngaih peuhmah le birthday nei pan dente an ngolh dei maw? A ihmute denteng ciamteh dingin minsen la ding ci inah, minsen na la ding hi. Tua ka lak tengin sun an ne kha lo ding ci. A ut peuh khut lam vua le guai. Tuna i hunpi lam pai nuam ta hi cianah, Lai Siangtho bulphuh hun nei ding pai, Lai Siangtho bulphuh simna nei dingin a, tua khit cianah nupi le papi tengin la pawl Topa min phatna nei ding hi. Na kiging sitset unla, kithawisa in na om unla, a paikhia pah phengpheng dingin na kiging vua le guai. Late ci dektak a ngei. Kahla lian 3, a neu 21 paninah 25. Simkhawm dih ni le guai. Ahi zongin lametna khat hong nei theisak hi. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni hong suah pelmawh tawh a kibang ahi hi. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi. Amah a muangte adingin Topa hoih hi. Tua i simkhiat bek ciamteh ngeungau ni inah, tuni i Sabbath thupha ding inah, tuna i simkhiat Topa kammal siangtho tungtawn a Topa in i lungsung, i taksa sungah, i sin sungah hong lawng henla, ama Kha Siangtho tawh tuam den ta hen. Tuna nupi le papi la pawl a sam hi ni. Pai ni le guai. Pasian minthang ta hen ci tawh phatna la sa ziahziah ni. Pai le nupi papi a hi thei teng pai dih uh. Label i theihsa hi ei. Tuni Topa thupha i san ni ahih manin ah Pasian minthang ta hen cih maw, nupi papi ten dinsa i sa ziahziah ding a, a tu lam pan zong tha i ngah a leh tha ngah bangbang a sa khawm ni. Halleluiah. Happy Sabbath. Happy Sabbath. And happy birthday. Ei, lungdam peuhmah ei, tua happy birthday hong ci teng in ah hong wish hi pah uh teh mate. Lungdam hang ei, Topa'n tuni hun nuam hun kilawm tak hong pia ahih manin ah a diakdiak in ah kei a dingin ah lungdam huai sa sem ing. Bek tham lo in ah maithak tuamtuamte zong kimu zel mate. En, i Malaysia khuahun pen zong hong tung thak om zel, eite i theih bat om lo ahih hangin ah Topa in ah na khempeuh a gelpa ahih manin ah Topa tungah a thakin ah lungdam thu ko hang. Tuni in ah hih biakinn paak hong pia pen Pa Khai No maw, John pa hi in ah, John te unau, John le Henry mate, pasal nih le a nu ciahto in ah tun thum, unau thum pha in ah numei khat suak thak ahi ve maw, zan hal a hiam khat a suak in ah tua lungdamna le mate, ta zi le tate phawkna ci mai ni. Hih tengah paak hoih tak hong pia ahih manin ah Topa'n a zah tampi in ah thupha pia hen la, amau omna tekah Topa'n cidamna, gualzawhna, daupaina hong piaksak ta hen. Tuni in ah hih tengah maithak ahi Sia Ha Hang mate, lungdam hang, Topa'n lampi hong bawlsak in ah cidam takin ah kimu thei, kei bang ka khatvei muhna ahi ve maw. In ah a mel la hoih zong la siam mawk ei mate. Topa'n thupha hong piaksak hen la, amah pen tua conference i sang mate, tua takah sang sia sem hi maw. Tua khit ciangin ah Siamah Vung Boih maw, Siamah Vung Boih. Facebook pan a kimu zel mate, zong Messenger pan zong kiho ngei kai ve ua, tun a kimu pan e maw. In ah Topa hoih ei mate, Sia Kham, Sia Khen upa, Sia Kham, Sia Cin Za Kham mate, Sia Cin Za Kham i monu hi maw. Topa'n thupha hong piaksak hen la, amau gel. Guai, ka lungsim ah khat hong gen leng, Malaysia i cih pen mate, itna, ngaihna ahi zongin ah deidan om het lo a kituahkhopna hi mawk ei, halleluiah. Tun Sia Ha Hang ci leng mate, hua takah conference lama sem, Siamah Vung Boih ci leng zong pen zong sem kha ding, tua khit ciangin ah mission lamah amah a kikhawm ahi ve. Tua gel pen hua takah mun khata kikhop ding pen a kimudah hi dek lo, ahi hanga hong kikhente a mun tuamtuam a kikhawm ding hi mawk ahi ve maw. Ahi hangin ah nung Sabbath ni-in ah KLAC ah hong kikhawmkhawm a, halleluiah. Tuni-in ah ZAC ah hong kikhawmkhawm hi, halleluiah. Tua manin ah hih Malaysia pen mate, kuamah kideidan lo a, upna khat, unau khat i tenkhopna mate, biakpiakkhopna hi cih tuni-in ah a thakin ah hong phawksak nuam ing. Topa'n minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Kei le tuni pen keimah hong ki-innteksak gawp ing in ah mate, zong tel nu ci-in ah tuni pen ka birthday ve maw. Tuni pen ka birthday hi in ah, lawmte dan le happy birthday to me a cih dan a mate, kei a ding hi mawk in ah. Guai, birthday pen a om ci mai ni. I kum tua zah birthday tek ci-in ah i kin loh zong tampi om ding, ahi hangin ah tuni-in ah hih banga ka cih teta pen bang hang hiam cih leh Pasian in hong kem in ah mate, mi bangin ah ka kum ka a tam zo kei ta zong ci pong maw mate, kum 50 ka cinna ahi ve maw tuni pen. Tua manin ah lungdam mahmah ka hih manin ah, bek tham lo in ah a lamdang pen bang hiam cih leh Judah te in ah Sabbath ni mate, Sabbath ni cih ciangin ah pawi Sabbath le nipi Sabbath a nih a hong kithuap ciangin ah high Sabbath ci-in ah special Sabbath a ci ve maw. Tuni-in ah tua dan mah in ah tuni ka suah ni bek tham lo in ah Sabbath ni hong suak ahih manin ah ka lungdam se mah i teh mate, hun zong mi pia phal lo in ah tua bangin ah hi ing. Tuni a mate, ka tuah le ka nuntakna ka lah dingte zong pen kei i siamna hi lo, Topa in hong ompihna le tua khempeuh lak panin ah tenkhansa i lak theih ding a hoih lam tampi om kha ding ahih manin ah cih ka lunggelna tawh mate, kei tuahkhakna teng zong hong lak ding hi. Ute naute, tenkhansa i cih pen leitungah pilna mate, tenkhansa educationalist te in ah bang ci hiam cih leh na khat, leitung na khempeuh, na muh khempeuh panin ah tenkhansa lak theih hi ci hi ve. I pawlpi pana ka gengen theih mate, amau zong kha second cin, numante e maw, numan Sia Singtalte innkuan pen amau kiangah zong gen thei kai ve maw. Kamsiatna tawh teel masak hi lo, a pa pen zu lama suakta lo ci mai ni maw. Tua banga zong a sih ma ciang bang pen a buai. Inah kum bangzah hiam khat tua dana a buai toto. Tapa kua nei inah, a tapate a pa banga nungta khat zong om lo hi. Maw? Tep le muam, nek le dawn hi, zu le za lamah siang siuseu. Bang hang? A hoih loh lam pen a pa tung pana tel lua, mate. Ka gen nopna in bang hiam cih leh, ka kicin lohna kong lahkhiat a le zong pen tua tang pana tengkhang san na la un la, a hoih a om a le zong a kiphatsak man ci lo in ah, mate, aw, kei zong tua bangin ah sawm ning ei cih bangin ah, tua bangin ah lungsim na neih ding uh, tua lunggulh in ah tuni-in ah hong kipankhia hing. In ah kum 50 i cih pen, mate, Jubilee dan hi leh, sagih mun sagih 49 khit teh mite in ah Jubilee kila thei ci mawk ahi ve, mate. In ah tua manin ah special bangin ah ka lungsim ah om manin ah tuni-in ah note mai-ah hong dingkhia hing. Ka neih khat zong om lo a, ka suan ding khat zong om lo a, ka phawk giugiau khat om hi, kum 50 sungah maw. Bang hiam cih leh tua in ah Topa itna kip tawntung hi, halleluiah. Topa itna kip tawntung hi. Tuni-in ah nang pen piciang khat Pasian i itna in ah, mate, i lungsim ah teh in ah thupha piak tak hi kei ci-in ah niam zel, tua khit teh sang zel cih dan hi peuhmah lo. Topa itna kip tawntung hi cih pen tuni-in ah ka nuntakna panin ah ka muh conclusion hi maw. Tua manin ah conclusion panin ah hong pan ding hi. Khai leh a masa in ah ka tapa gel Mangpi le Jonathan te in ah, mate, Pasian min phatna la khat hong sa masa phot leh ci Jesu min tawh a sam hi hang ei le. Hello. Happy Sabbath. Happy birthday, Sia Daniel. Tuna ka lasak ding uh pen Mangla hi in ah, Jesu hong pai kik ding tawh kisai in ah, Jesu hong pai kik ding ciang, vantung gam ama tawh bangci dan uk ding tawh kisai. Hih la pen ko zan ni mah in sin in ah, la khat bek hi lo in ah, la nih hi in ah ko gawm suk. Hoih takin na ngaisak uh leh. O come, O come, Emmanuel, and ransom captive Israel that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. O come, O come, Emmanuel, and ransom captive Israel. Oh, when shall I see Jesus and reign with him above? and shall hear the trumpet sound in the morning, and from the flowing fountain drink everlasting love, and shall hear the trumpet sound in the morning. Oh, shout glory, for I shall mount above the skies when I hear the trumpet sound in the morning. Gird on the gospel armor of faith and hope and love, and you'll hear the trumpet sound in the morning. And when the combat's ended, he'll carry you above, and you'll hear the trumpet sound in the morning. Oh, shout glory, for I shall mount above the skies when I hear the trumpet sound in the morning. Our ears shall hear the transport, the host of heaven sing, and shall hear the trumpet sound in the morning. Our tongue shall chant the glories of our immortal King, and shall hear the trumpet sound in the morning. Oh, shout glory, for I shall mount above the skies when I hear the trumpet sound in the morning. Oh, shout glory, for I shall mount above the skies when I hear the trumpet sound in the morning. When I hear the trumpet sound in the morning. Lungdam. Kei le lungdam hang ei. Tuni-in ah a za a ngai tate pengkul gin ciangin ah a kigingsa a Topa a mu thei ciat dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah Sia Khaipi zong eite tawh hong kihel thei kik ahih manin ah lungdam peuhmah hang. Sia Khaipi pen Bangalore panin ah MTh, MDiv, mate, MDiv, MTh a man khit ciangin ah Yangon ah Lai Siangtho sangah kum 10 val a sep khit ciangin ah Pasian i theihsakna ci mai ni maw, a tagah lah hi, tuate a pattahtak hun khat naupang 10, 15 ciang bang ci mai ni maw, a kum ah tua a naupang zaw zong om tham ning, tua naupang 20 bang pen aman kem ngiat in ah sponsor a tuam a nei hi lo. Tua teng pen a gen nopna bang hiam cih leh, Lai Siangtho sang mi tampi takin a kah in ah, aman uhte a ut teng sem ziau cih khawng pen a taktak a, a sunga Pasian thu theihna le sepnopna lungsim cian lo hi ci ve aman maw. Tua hi te a, tua pen deihtaka pantah dingin ah, ong golte a Pasian sawltak, Pasian sila tak dingin ah sem ning ci a, na dang a sem ngiat lo a mate, tuan naupangte a pattah ngiat hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah amah tawh kihel thei i hih manin ah, den a i cih mah bangin ah Lai Siangtho thu ahi a leh, a lunglutte a dingin ah dot ding theih bahuh tu tah tampi tak nei ding hi cih tuni-in hong gen nuam hi. Khai le, birthday lam pai kik ni maw, maitai tek ni mate. Lai Siangtho in ah na suah nite kap un ci sa maite, ei zong nui liai luai ni maw. Ci za ze. Zan a mate, zan a ka tangvalte pen Sunway Velocity ah va pai uh ahi ve. Va pai in ah hong ciah. Hong ciah in ah room sunga Timote hong pai in ah bang ci hiam cih leh, "A pa, pa, ka ute in," ci. Ken zong upmawh khat nei ka hih teh, "Gen, gen kei o, gen kei o," ci. Tuate a, ka tutkhop uh te a bang ci hiam cih leh, "A pa, Jonathan in a pheituam sungah," hong ci ta hi ve, lawmte in ah bang gen ken, gen ken ci. Amah lah gen nuam lo hi thei mahmah lo e maw, gen nuam lo kei in ah. Tuate a hong gen sawm kei in ah, a pheituam sungah na khat sel hi ci in ah. A tua teng tawh aman bel ngak zo lo in ah, nai 12 te amau hong surprise sawm lua pen Timote in ah gen nuam lo kei e maw. Aman kei kiang bel a thei, a naupangte theih loh kal a hong im khe kei e maw. In ah tukum pen 50 cin kum bek tham lo ah ka tapate in ah birthday letsong khawng zong pia ahih manin ah lungdam ing, ka tate kiangah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Bek tham lo in ah guai, Letsong zong tampi tak ngah gen dah mai ning. Tam lo liang Topa thupha maw. Ina hih tulaitaka hih ka puansilh zong pen mate Sia Thum Hung tawh kibang hi inah, siamah nu hong leisak hi, halleluiah. Ina a dang tuamtuam om inah, a dangten zong pen Sabbath ni-a silh ding pen hong lam en tek ding ahi hanga, siapa tawh kibanga hong leisak aite, siapa in silh ding aite ci inah, hih pen a dang silh mawk leng pen mu ngam nawn lo ding e maw, hong bang cih ding ahi hiam? Muangtawngte sawmlekte a tai dan in hong tai leh bel na mahmah ding aite ci-a kei zong hong silh hi mai ing. Ci zazen, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Goi, letsong tam mate Topa thupha hi inah. Tuni inah, ka phawk giugiau khat om cih tungtawn ah mate, no tungah hatthotna hi lo, presentation ci mai ni maw, khat hong nei ding hi. Kai le Topa mai-ah thakin ah kunna nei masa ni. Topa lungdam ung ei. A diakdiakin ah keimah na ta, na sal micing lo pen kum 50 sung tawntung Topa nangman nong kem a, na hoihna nong muhsak manin ah Topa na min kong phat hi. Tuni-a Topa Pasian aw, ka lah dingte ahi zongin ah Topa, ka gen dingte ah Topa nangmah bek Topa Pasian na minthang henla Topa, keimah i khelhna le Topa Pasian aw, ka kicin lohna tungtawnin ah ahi zongin ah Topa Pasian nangmah huhna tawh ka gualzawhna tungtawn ah na tano a za a ngaite in ah Topa sinna hoihtak le nangmah tawh kinaina a neih theihna un ah Kha Siangtho Pasian nangmah nong ompihna Jesu min tawh kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Bang e? Ei, mitsak kik veng e. Oh, hei, hei, man tai mate. Kai le, kei pen ka khankhiatna mate. Ka khankhiatna pen hih ka nu le ka pa ahi ve maw. Ka nu le ka pa hi inah, bapi pana 1969, nuvei nak sawt si mate. America te khapi tungah a kah a kei kha thum bang nana phakhin kiukiau zazen kai ve maw. Ena, khapi tunga kah ma a a piang ci leng upa ta ding kai ve maw. I nu le i pate pen mi sangah a siam zaw, a pil zaw hi peuhmah lo mate, ahi hangin ah eite adingin ah, nang ading, kei adingin ah special i nu le i pate ahih manin ah tuni-in ah hong lak hi. Maw, ka piankhiatna pen, ka pa pen Teizang lam ci mai ni maw, Saipimual pana a tai hi inah, Vum Khuacin kici inah, tuate ka nu pen amah Bapi khuasat lak panin ah a om hi inah, Khuangthan Zam hi ci mate, Hualngo lam ahi ve, ko bel Kahbia e maw, Kahbia hi inah, hih bangin ah hong a kikhangkhia liamliam hi maw. En, ka suah ni pen Sunday hi inah, Sunday nitak hi inah, nai 8 kim khawnga suak cih dan ahi ve maw. Ena ka gen nop, hih pen 1987 kuma ka innkuan uh ahi ve. Koi takah kei ka om tam aw, en sin vua, koi pen kai tam ci zazen. Bang e, hua a sawi din mate, a i hemham pen kai ve maw ci zazen. Tang kum 18 lai hi zazen ahi maw, tan 10 on tung hi inah zong kisak mahmah lai kha ding mate, ahi hangah i theih a tawm pen lai hun ahi ve maw. Hih ka lahna in ah bang hiam cih leh, leitung piancil a kipan leitung tawp dong ka innkuan kimu ka man uh khatvei, hih a khatvei na lian hi. Bang hang hiam cih leh, 1981, 82 a kei khanglama sangkah a paisuk in ah, tua khit teh a ka nau hiah a neu pen Nemte maw, Nem a hiam, Nem tawh Din tawh suak ahi ve. A suah teh a, ci mai ni, kei om lo, ka ciah toh teh 87, 88 a om in ah, ahi hanga sangkah kik ka ciah toh pak uh ahi ve. Tua khit teh paisuk leuleu, ka ciah toh teh kha nih kha thum khit teh ka nu nong nusia. Tua khit teh ki, ci mai ni, innkuan kim ngei lo. Tua ahih manin ah ko bang hih takah tate tawh innkuan kim leng pen, innkuanpih nu in ah a nu pen in ah man la ding, man la ding ci zawzen e. Tate bang pen cim zawzen uh ahi ve maw, innkuan man la ding ci. Ahi hangin ah ute naute, innkuan man pen thupi mahmah hi. Ko bang innkuan man ka neih uh hih bek ahih manin ah hong lak tangtang hi. Lungdam ei le, Topa in minthanna ngah ta hen. Hih pen 1981 ka sangkah lai hi zawzen e, koi tengah ka om diam ah, theu theu zawzen. Nidanga galkap luite bang bang liam mate, hua taka sammet a sang mahmah pen kai ve. Pasian thupha sang inah kei lai lam pen siam bilbel ci mai ni maw, kiphatna lo inah 80 kum, 81 tan 5 hi inah, 80 kum a tan 4, tan 5 pen 80 kum a lawibual a kah kai ve, lawibual a kah inah tua a zong pen a khatna a thumna ngah inah, Pathama sana, Dutiya sana, a nihna ngah. Tuate a tante inah a khatna ngah ta bilbel kai ve maw. Inah hih 81 June kha ciang inah galkap mun a va paisuk kai ve maw. Khalai 23 Tibaw ci inah Sian gam a sang kah kai ve. Sian gam a sang kah inah hih takah hih ka paneute ka khankhiatna ci mai ni maw. Tan 5 pan inah tan 10 dong. Ei Zomite nak thupi lua hi mate, i pate ko bang bangmah a nei het lo a hianga hong paisuk hen ci inah kipaisuk ziau inah tua taka Manli khong ka pai vua nak la naupang lai la tawta lua inah ka papi tawh paisuk inah ka papi pen galkap lui hi sam inah khauhsuai ne inah aman pen a ciang tawh hong tep ziauziau se inah a zang khat ka la inah ai dan ah ka nek le nak nop lo kigai hak mahmah maw kai ve maw, nuam het lo inah tua tak pana khauhsuai a om lam thei pan kai ve maw. Inah hih takah tan 7 lai ve maw. Inah Sian gam a ki-om ai ve, Sian gam a ki-om inah sang tua takah kah in, ia Sian gam a pen galkap len a pen Khristian mita suh ci inah tua takah pen kikhopkhopna khong nei hi a lai a pen pastor gam khuasung pana hong pai inah biakpiakna nei khawm zel tua banah galkap sung nangawn a zong maw tua bang inah biakpiakna kinei thei. Tua khit ciang inah ka tuiphumna pen 1987, hi lo, 1985 hi ding ai ve. June hiam July kha hiam hi, hih pen tuiphum khit lian a ka lak uh e maw, tan 8 ka hih lai ai ve. Inah hua takah kitangval pianpian ta ai ve maw. Inah Sian gam lamah kum 6 kum 7 bang ki-om ai ve maw, hih takah zong pen Sian gam lamah omna. Tua tak pan inah 1986 pan inah kiciahto hi maw. Ciahto inah hih pen ka naute ka paneu tate mate, tuate tawh tua bang inah amau zong u banga hong nei inah tua bang inah kikhangto inah a thak a 2 pan inah maw, Tahan a thak a 2 pan inah tan 10 ong kai ve. Ka khong nambat pen sahkah hnai a hi zazen ai maw. A list tawh ki-ong ai ve maw. A list tawh ki-ong ci inah Pasian inah gelna hong neihsak a hiam, tan 10 pen deih takah on nop cih takah ki-ong nuam kai ve. Inah kum khat kilai zang kai ve. A kum nihnate pen deih sih hanciam inah Pasian thupha tawh ki-ong to bilbel inah Tahan a tan 10, tua ko hun lai-a Tahan a thak a tan 10 on pen hak mahmah hi ei. Bang hang hiam cih leh ka chemistry siapa uh bang pen thadah pian mahmah inah kum khat sunga aman laibu a lang man e maw. Ka tengkhansa laibu a lang man inah tua pen a kum tawpte bang ci hiam cih leh ကျန်တာကတော့ နောက်နှစ်မှာ ဆက်ကြတာပေါ့ Tua hi teh a kiat ding tei cia lo kei ci dan inah tuate va sang va kah inah mate tawngphila lam tai suak e maw, nuam kisa lo kei inah a tua lak pana dawi havang kawmkal a ko teihpan lai bang pen mi 200 val laka li ong hi zazen ai maw. Tua laka hi inah manpha Topa thupha maw, Topa hong gelsakna hi inah 1989 inah ka nu nong nusia. Tan 10 on teh college khong kah ding ci inah a hianga kikah zo lo ci mai ni maw, 1990 inah ka nu nong nusia inah hih pen tangval lai len lai sut ni maw ci zazen. Inah ka bawlung sui lai ai maw, khangno lai inah Dakthai khuathak a sang sia sem inah bawlung khong sui tua tu lai a khangnote dan ai maw, khangnote dan a bawlung kisui inah i gualnop laitak ci mai ni maw. En ve vua hih pen tangval lai ei a hua a khang pen a pen kei kai ve maw. Ko hun lai a bang pen bang ci dan a ki-upa zem seisai kei hi ang ei khoh tawh mate. Inah Myanmar tawh hi lemlam kei. Tua sang ka u zaw diam hi. Kum 20 bang a kiphai ven tua laitak a maw. Inah kitangvalsak mahmah inah ka kilet dan lenlan khawng mate. Lunglen huai liang. Hih pen 1989 ka nu i hong nutsiat ma deuh a bapi a khawk siwei om inah tua a ciah kawm vua bapi vum ai ve, hih pen bapi vum a tua ka khakna vua ka lak uh hi zazen ai ve. Tua hun lai-a pen man la leng pen tua zawh kha thum khawngte a kimu pan ai ve maw, a lim pen. Tua hi inah hoih taka i om kei a leh I mit bang i sit khak le bel tawntung tawntung a a kisi kha hi ve maw. Nia tua hun lai-a manlak. Hih bang pen khawka mate, khawka khangno makai bang hi zazen kai ve maw. Hih takah lawm le gual teng tawh la manlakna ci mai ni. Hih leuleu. Hih zong den a dan a maw. Hih pen bang hiam cih leh ka cameraman om ahi ve, U Khup a cih nunga khat ve hong pai mate, amah pen manzaih sia hi na. Amah khawmpi lai hi na, tua pen a siui nei na, meeting nei. Tuate U Khup aw man la nuam ung ci, koi taka ci na. Hua ka khuagal vua ka ci a le, tua le no manbu na na tawi mai ve vua ci na, hong muang zazen hi na. Tua kizaihsak, tua ka lawmpa tawh ka kizaih pen, ka lawmpa in hong zaih pen, kha thum khitte hong suahte, hih dan a hong suak mawk hi. Hih dan a hong suak hi na. Ahi hanga tuni na, kei i lim sanga ka phawk zawk pen ka lawmpa hi ve maw, Dal Sian Lian a ci hi na. Hih taka ei pawlpi mi mate, Jacob Lian pen Dal Sian Lian ahi ve. Khatvei ka zak lian a phawk kai ve, bang hang hiam cih leh tua ka lawmpa pen 1994 a si hi na. 93 a amah Tedim Lai Siangtho sanga kah hi na. Ama tung pana tengkhansa ka ngah pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho sang kah hi na. Tua khit ciang a kum khat a mante a Phakan va pai ahi ve. Kei zong va pai. Hi na, Phakan a kimu ni ci na, amah pai masa, amah pen, amau pen December kha sang man ahih teh January kum tung lian January ni 5 ni 10 kimte a Phakan a va paisuk. Kei pen sangsia sem lai ka hih teh March kha a tawp kuante a va paisuk hi na, Phakan a kimu ni ci. Tuate Phakan a kei ka paisukte a amau pen a 20,000, 30,000 bang nei khin, tua 93 lai a. Tuate a tawl pian ahih teh a ciah hun nai lo ahih manin a ci na, amah mun khat a inn mun to a om. Ken ka va pawm ding a lah kimu kha lo e maw. Ahi hanga lawmte tungtawn a tua teng a om hi ci. Tua pen a Sunday kikte a va hawh ning ci na. Ahi hang amau pen sum nei ta ci na. Ka lungsim a va bel leng amau nasep bang hi leh ken sum ngah lo ding a ci na. Ahi hanga a Sunday kikte va kimu ding ka cih pen ko zong mun dang a pai in a kimu nawn lo. Kimu nawn lo in a ken kha thum siuseu ka sep khitte a ka sangsia sep kik hun ahih manin a kei pen khua lam a ciah to. Lawmpa hong ciah ding sa, lawmpa hong ciah lo. Hi na, ka khuanung zak ciangin a, amah tua khit ciangin a, ngetphia ngah ahih teh a, ngetphia tawh puk in a, tua pen hua taka cidam lote pen ci mai ni, sisia te pawl in a va kan kawikawi in a, thawlpi kha in a, bangzah a hiam khat a ut zahzah uh a kila hi mawk ahi ve, dam loh pen a nawngkai mahmah tua hun lai-a bang pen. Tua hi na, tua a kibawlna a 20,000 val bang bei ci mawk ahi ve. Sum nei lo ahih teh a ciah ding pen a lungtang na lua ahih teh a, a sang zong nusia mai ci mai ni, a sang hon hun a zong ciah lo in a, amah maw a lut suak e, maw a lut suak in a, tua bang a om hong ciah lo, thu lah kiza lo. Ahi hangin a 94 April kha ciang a kiza. Hong kiza in a bang ci hiam cih leh, amah pen Phakan Samkathan maw ah hong si ahi ve. Tua taka si in a, a naite zong in a Lai Siangtho ka a neu khat ka piak om ahi ve, amah pen ka lawm hoih pen khat ahih teh. Tua ka piak khawng ahi zong in a tua teng, hih teng hi a van a cih teh a, aw ci in a, ka lungsim a bang om hiam cih leh, aw, tua teng hansa ka cih pen, ka lawmpa tungtawn in a, ei, kei pen Pasian nasem ding hi ngei, Lai Siangtho sang kah hi ngei, hih sumte sangin a ka nuntakna le ka nasep thupi zaw ei ci in a, khut guak in a hong ciah leh zong mate, sang zom lai ding. Tua teng pen a lungsim min zo lo ahih teh tua in a, a nuntakna hong bei lawh suak hi, khasiathuai sa mahmah ing maw. Ale, 1990 pan in a, 1995 ciang New Darkhai ah PAT maw, primary sangsia sem ka hi ve. Sangsia sem in a, i cih mah bangin a, sangsia i sep ciangin a, pawlpi lamah zong kimakaih maw, ya, Pa Do Khupte i maw, Do Khupte i sang ahi ve, ka ci khua ahi ve maw. 1995 kum in a BA na man teta ka hi ve maw. Kimpu bang suak nai lo deuh mate. Ahi na, 95 kum a, a man bang bel tanglai sim zezen mate, 95 kum a. Ahi na, 95 a ka man ciangin a, Yathu tu pa in a mate, JAT pa in a PAT. Guai hihte ka gente pen mate, kei ka genna tungtawn pan den a i cih mah bangin a phattuamna zong om kha ding ci mai ni maw. Ahi na, nidangte kum 50 ka phak a ka gen, nidangte gen nawn lo ding, kum 75 dam a ka phak leh ka gen leh bek hi ding ahih manin a hong telsiam un ci hong gen nuam ing maw. Khai leh, 1995 pan a 2000 sung mate, tua pen Old Darkhai ah sem in a, tua takah kum nih pen bang hiam cih leh cawng oh tavuan khan in a sem ngei kai ve maw. Hih pen ka sangsiate uh maw, sangsia ka seppih teng ai ve. Dalkhai khualui hi. Hih a nunga biakinn, sanginn bang pen tun a thak a kilam ding hi ta maw. Hih pen 1996 kim khawng ai ve maw. Hih takah ka siapipa tawh mate hua a lai-a a tu theuthau pen keimah kai ve maw. Ena sang naupang tan giat teng tawh hi zawzen ai ve maw. Tua khit ciangin ah hiah tavuan khan ka sep lai ai ve. Tavuan khan ka sep lai hi na guai. Ci zeze. Menta mite zum sim zeze ni ai maw. Khai le, 1995 panin ah sem kai ve maw. Ena tua tak pana Pasian in nak hong piak ding pen hong kilang tai ve maw. Hih teng pen, hih pen, hih kah lei pen a too special hi mawk hi ei maw. Bang hang hiam cih leh ka lawmnu tawh ka kimuh masakna pen uh ei ve maw. Tua teng pen ka kicheng masakna pen uh. Ci zeze. Kimuh ina hua tengah ka holim ina tua kah lei a tu hi ciat. Tua pen, hih pen 2006 ka ciah uh te a mate. A muna a matei a ka lak kik uh ei ve maw. Hih pen 1996 kuma ka kiten kum maw, ka tite kiten tung uh ei ve. Ena. Hiah pastor pa i thupha piakna maw. Pastor pa i thupha piakna hi na. Hiah ka sungnu le ka sungpa i thupha piakna 1996. Okay. Hi na. Tua khit ciangin ah, tua ka gen nop pen bang hiam cih leh, hih takah 2005 kuma man la kik kai ve maw. A kilet that dana la se kai ve maw. Hi se bawl tawm kik maw. Pasalte bel phamawh kei na, i numeiten bel a khelkhel mah lunggulh thei hi ei mate. Nunga pamangte bang hih tengah i marching kiksak dan khawng pen in pasalten bel phamawhsak kei na, a hianga i zite i lunggulh zong ai ve maw. Tuni-in ah ka gen nop pen in ah bang om hiam cih leh, ute naute aw, i it pen, i ngaih pente tawh i kiten ciangin ah mate, siangtho kitenna lunggulh masa ni. Bang hang hiam cih leh, ko bang pen a thi ni in hong piak loh manin ah zong siangtho kitenna tawh kiteng zo lo ci phot mai ni. Ahi hangin ah tuni-in ah tenkhansa i lak dingin ah, tua zawh kum 10 ciangin ah zong pen i zite ahi zongin ah i nupa in ah siangtho kitenna pen thupisak mate, i vang piak nopna le thupi i sak manin ah hih banga a kila hi. Telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Zi pasal i neih ciangin ah biakinn ah siangtho taka i kitenna, mante kicing taka i neih a mate, tuate in ah Topa thupha hi cih tuni-in ah a thakin hong gen nuam ing. Teng a maw. Tua khit ciangin ah hih mun pen, hih pen mate, hih mun pen 2006 kuma ka bang khat ka lak uh hi na. Hih pen Dalkhai khuathak le Bapi kikal ai ve maw. A theite in ah Dapzar kawn ci-in ah tua sak lian hi na. Bang hiam cih leh, hih mun pen ka mangngilh thei lo. Dalkhai khuathak a ka sep lai-a kei bek hi na, tai 7 pen nai 2 zong pai lo maw, nai 2 zong, nai 1 le minit 50 bang pai kai ve, kei bek vit vit galkap sai-a mate pai in ah. Hih teng pen, hih tengah pen a taktaka takkung khat pua ai ve. Tua pen keu in ah, tua laitaka keu in ah, a hianga kum 3 kum 4 bang ding in ah. Tua teng ka tun ciang pen lamto pian ai ve, tua tenga khawl in ah, a takkunga hih dana kingam in ah, thu ngen kai ve, thu ngen, Topa aw, ka mailam hun Topa nangma khut sungah om ei. Mate, tua laitaka zong pen sapi sayu khawng ka phi lai, Topa aw, nang thu hi ta hen, hong gualzosak in, ka mailam hun thu ngen, ka paite thu ngen, ka ciahlamte zong pen tua tenga thu ngen, ka thunget khitte manlanga pai vingveng zel, tua dana pelh ngei lo a ka thungetna mun hi se ve maw. Te naute, khangnote, tuni-in ah i lunggulhnate Pasian tungah deihtak ngen ni. Maw, Pasian in ah lampi hong honsak lo ding hi. Halleluiah. Lunggulhna maw, nidangte i sutsut theih mate, tua munah thu ka ngen a, i khualam bang hileh i thungetna mun diak khawng i neih theihna pen thupi hi ei maw. Pasian tawh i kipawlna, kei a dingah hua teng pen ka Bethel hi mai ai ve, ka ciah kawma, ka pai kawma, maw, kai ta leh, maw, sawh ta leh, kai ta leh, tua tengah pen thu ngen ngiat, thu ngen khit teh nawh taka pai sansan zel kai maw. Tua danin ah thu ngen hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Khai le, Herbert Carson in ah bang ci hiam cih leh maw, life should not be measured by day or years, but by your achievements. Ci ve maw, bang hiam cih leh, na nuntakna pen, mate, na nuntakna pen nite, khate, kumte tawh sim kei in, Ahi hangin ah na gualzawhna tawh sim in. I telsiam na. I nuntakna, kei kum tua zah pha veng aw cih hi lo ding in ah, tua zah zo khin ing ei, tua ciang tung khin ing ei. Na kum pen kum 60 ahi ta zong, nunga mate, nunga tan sawmphite, March kha a tan sawmphi, Facebook a i muh a om na. Kum 60 val in ah tan sawm a phi na, i mu na. Ei, tua pa bang pen pasal taktak ahi ve mate. Kei kum 60 pha khin ka hih teh ci a tui hi ciat lo in ah, ei, tan sawm ong ding ci in ah, a tua phi kik ngiat ahi ve maw. Guai. Middle school a sangsia ka sep lai in ah, Chawng-oh Tavuan khan ah zong pen kum 2 a hiam kum 3 a hiam ki-om ahi ve. Ki-om ahi teh a naupang pen i khut nuai a 200 val om, sangsia pen 20 bang val om mate. Upa hausaten zong hong zahtak. Ei pen kiliansak, kei bang pen za hai mahmah lai ka hi maw. In ah meileng, meile bang e, mipa lu le rel lu cu khuk reng tur. Hi se ve kei mutu pen maw. Mihing, pasal lu le meileng lu bel khuden lel ding ci in ah, a tep ziahziah pawl ka hi ve. In ah, i lungsim a tua ci mai ni. I lungsim pen hong teek in ah i tha i melte ahi hangin ah ka lungsim ah ka tupna tung nai kei cih pen om ahi maw. Topan lampi hong honsak in ah, Seventh Day Adventist panin ah Sia Puia te pawl Dalkhai hong pai in ah ka sungte kiang panin ah mate, tua takah crusade khong neih ciangin ah tua teng panin ah Seventh Day Adventist pen lunggulh ka hi ve. Ka lunggulhna pen ute naute tuni-in ah hong suang gen mai ning. Pasian thukham man pen in ah, Sabbath ni man pen in ah, tua ci in ah cih hi masa lo hi ei maw. Bang hiam cih leh, dena ka cih bang, za nak hai lua, khatvei za kidek ka hi ve, kal khat zo. Khatvei deih taka si dek taka ka hih pen kha khat zo. A tua khit teh i tep kik teh bel kizom zaw lai, kihat zaw lai. Aw, Seventh Day Adventist te. Tua ka ngaih kawm a bang ci hiam cih leh, khatvei Sia Thlenga te hong ci ahi ve. Sia Thlenga te hong ci in ah ken Sepoleih tua a saupite te, tep zehza ka hi ve. Tete aman bang ci hiam cih leh, siamah nu Sia Thlenga zi in ah hong en in ah, nang hih teng a veka tep sawm maw hong ci. Tep mah lo dia hi, hih khit teh a kizomzom lai ding hi ci lai ka hi ve maw. Ena, aman lamdang sawm, hih teng tep khin leh teh si lo ding na hiam hong ci ahi ve. Ahi hanga tua ma peka pen mate nuntak siangtho pen lunggulh mahmah hi. Topan minthanna ngah ta hen. Ute naute tuni-in ah Seventh Day Adventist ahi zongin ah Jesu nung i zuihna, Jesu nung zui pen mi tampi tak pen gentehna a gilkial man in ah zong zui ding hi. Bang hang? Jesu in ah le, moh mate, moh pum nih le ngasa pum nih le moh thumte pen mi 5000 vak thei hi ven. Tua banga a pia zote mite in ah na na zui ahi ve maw. Damlote damsak ahih manin ah damlote in zong Jesu nung na na zui hi. Tua damna a ngah khit ciangin ah a thupi bang hiam? Ei, a thupha zong ngah ka hih manin ah a nungzui suak ning in ah ama dingin ah citak ning ei ci-a tua khensatna pen Jesu in a deih hi. Halleluiah. Telsiam in ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah tua ka zawh het loh pen ka lungsim ah tua hong om mahmah ahih manin ah khensatna nei in ah ka lawmnu tawh kilungtuak in ah tua bangin ah kote mate Spicer paisuk hi uh. Spicer in ah i sang sesepnate ahi zongin ah tua teng khempeuh pen nusia, ka inn le ka lo teng zuak in ah innkuan a paisuk ka hi uh. Maw, innkuan a paisuk in ah, ka neihsun teng pen admission, semester khat admission a bei hiau. Ka inn ka lo ka kholkholsa teng ahi na. Tua teng hi in ah, a tua lak pan a Pasian hun a tawh bang ci hiam cih leh, Pasian zong lampi hong bawlsak in ah, sponsor pen zongzong in ah mu zo nai lo in ah, ahi hanga sang in ah, high school tu laitaka sang in mate, hak in thei ding ahi ve maw. Tua pen 2000 kum a, tua a thak a kilam nai lo mah a, tua Delhi a Roorkee a mate college principal Mr. Rana khutnuai a om lai ahi ve. Aman hong sam bilbel in ah, tua khit teh ko zong Mangpau zong a siam khol lo pen gate cing ding le high school teng siangsak ding a hong zang ahi ve. Tua bang a hi in ah, tua teng tawh sang a kikah tua ahi ve. Ka tuntung vua i Mangpau zong kithei, mate, Mangpau zong kitam thei lo. Hih teng pan a i sinsin hang a, i awsuah zong kibang thei mahmah lo ahi maw. Ka tuntung vua, ka theih tu dong a ka phawk lai pen bang hiam cih leh, vua auditorium pan a bang, loudspeaker tawh amau announcement nei ahi ve maw. Tua taka, "May I have attention, please?" ci ahi ve maw. "May I have attention, please?" a cite, hehpihna tawh na na ngai un, hehpihna tawh hong ai ung saihsak un a cih pen, ko ka nupa vua ka zakna uh pen, "Merry Christmas" ci a zak ahi. Tel haksa lua ka late pau. Tu donga pen ka siate khat uh Pastor Franklin i lecture bang pen tel zo lo lai a, blub, blub, blub. Pawlkhat bang bel tel hak lo kei inah. Haksatna tampi om. Dena i cih dana mate, za tawh deihtaka a kithuah khin. Tuate i kum 30 lian phakin kaihte a, mate, i nasep zong pen tam phinpian aihte a, i kiletsak laitaka, hua taka, sang naupang banga lut, kum 18, kum 19, kum 20, naupangte tawh kithuah khawm. Mate, i lungsim pen hong naupang, i siate nangawn hong naupang tai lailai hi ei. Ta nih nei ta sam hi veng, i cih sam hanga mate, nang sang zi nei masa zong ding hi veng. I siate ei sanga a nau zaw zong om lai sawnsawn hi ei mate. A tua laka siaten deihtaka hong kihual ei maw, haksatna tampi zong om. Ahi hanginah Topa i hong gelsakna hina zong ka lam en hi. Guai, Seven Day lut tunginah i lunglen mahmah pen bang hiam cileh, Sabbath Sunday hi ei. Tungsuk inah mate. Tungsuk inah bang ciam cileh, Sabbath ni-a kikhawm inah, ngaihsunte ta inah, a zingte, enna sem, sangna khawng, a kisam hawng na a septe, numei khualama ka u le ka naute inah, na na kikhawm ngeingai dinga, u le nau teng na na kim ngeingai dinga, mutu, lunglen huai si cih hun bang tam ahi ve maw. Enah, tua banga a kikalsuan toto. Tua khit ciangin a kihaksa mahmah aihte a, ciamnuih cih tak khat gen leng, ka nuphalpa, hia, Seni unu pasal mate, ko gel pen kilawm ta inah, zong na sem khawm, zong a paisuk sang a kah khawm ka hi, tun pen amau Aussie a om inah. La kihaksa mahmah aihte a, hua ka la gam a la ui tam mahmah e maw. Ei la Seven Day suahna sawt nai lo sam aihte a, bang ciam cileh, lawmpa kiang, gun luam, khatvei, ko veng i a hua lam pen vaimim lei aihte, guai hi lamah khatvei ui a thau hoih mahmah khat kai ni inah. Go inah, a sa hoih teng la inah ciah vingveng ve ni e inah, nuamtak inah ne lelleng ahi ve, ci inah, kiho inah nui thuthut kei inah, a tak a bel tun sam lo mate, a hianga, hua ui bel lim ci ve aw ci a, i lungsim ah i neih kei aw e maw. A hiang inah, tun ciang inah, tua bang lungsim hong neisak lo i biak Pasian in thanna ngah ta hen. Pasian inah hih kei un a cih i hih lo a, mate. Nek ding kilawm lo hi cih i nek lohna, Pasian i thupiak i zuihna inah tuni inah i kha lamah picinna le i nuntakna lamdanna tampi tak hong pia ding hi cih tuni inah a thak inah hong gen nuam ing. Hi takah mate, ka nasep pen Spicer High School ah, night duty le cleaner ci inah tua bang inah nei hing maw. Innkuan, ka innkuan uh hi inah hi maw. Tua khit ciang inah 2005 kum inah BA Religion man ka hi ve maw. BA Religion man inah. Tua khit ciang inah, Topa in hong ompih inah, a hun pai toto inah, 2008 kum inah MA Religion man leuleu ka hi ve maw. MA Religion ci inah tua man, MA, hi zong mate, a kiphatsakna hi peuhmah lo maw, ha hang inah. Hong telkhial ken la. MA Andrew University, ci se ve maw, Andrew University. BA pen Spicer pan e maw, Spicer degree ci inah. Tuate MA cianga, amah Spicer degree le USA Andrew University degree ci inah. Tua pen, Pasian hun a tawh ngah zo ka hih teh ka certificate ka koih pong ahi ve maw. Tuni bel kei ni ci mai ni maw, hong telsiam un la. Topa a ding inah i ka sangkahnate mate, haksatna zong tampi tak tuak ing. Ka nuntakna tuni a ka gen pen ka khatvei genna hi. Tua ahih manin ah zong hong telsiam ding inah kong lam en a. Hih buaihte i ngah nading inah sum tampi bei a, i thatang le i khituite zong tampi bei hi cih tuni inah a thak inah hong gen nuam ing. Bek tham lo inah Pasian inah lampi hong honsak inah MA Sociology ci inah Tilak University pan a ngah ka hi ve. Pasian in lampi hong honsak inah, hua taka va phi inah deihtaka sim, Spicer a deihtaka a hih khinsate pen a pua pen baih kik bilbel ahi ve maw. Ena, hih teng pan inah, MA Sociology ci inah, higher second class ci ahi ve maw. Higher second class ci inah, tua pen a sang mahmah ong bilbel ka hi ve. Pune tu laitak va pai leng pen Tilak University a PhD direct a wen khuen sami puai kisam lo a direct a ong lutsak kingkeng ding hi sek a hiam. Topa thupha a lamdang mahmah. Hih ka ngahna zong pen Topa hoihna hi. Bang om hiam cih leh subject khat pen phih ding pen Sabbath ni a ong kilaizang ahi ve. Sabbath ni ong kilaizang. Lai sim, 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 sim in a, lawmte ka dotte opinion nih om ta. Pawlkhat in a, hih sim, bang khat in la, phi in la. Tua khit teh na sang man niang meng ni in a, Pasian nasep kipan le teh bang Pasian hong telsiam lel lo ding a hiam? Hih pen nang Pasian nasep nang a na zat nading hi lo a hiam ci. Pawlkhat leuleu in a bang ci hiam cih leh, hei, lawm, hihte pawl bel ze-etna hi maw. Ze-etna hi, Sabbath ni pen hangsan taka i nial ngam zong pen Pasian kha lamah picinna hi, Pasian in a thupha zong pia ding hi, cih gel tawh pen lawmte ka dotte tua gel a ong pai den ahi ve maw. Bang cih ding ka hiam cih sim, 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 sim in a kiging den in a, tuate a Sabbath ni ong tung petmah a nitak ciang a Vesper kikhawm in a ka lungsim, tuate deihtaka thu ngen in a, hei, hih pen i phi kei a leh tu zawh kha guk teh phi ding. Tua kha guk kikal in a bang thu piang ding. Ken gentehna nasepna a lemdang pen spicer degree tawh ngah leng zong pen hih tengah phi man ding maw, phi man nawn lo ding, kigen thei nawn lo. Hih a khun hi pen lawmte na golden opportunity hi cih lungsim a om ahi ve mate. A hiang a bangbang hi leh Pasian mah masak ngam ding ka hiam cih pen ngaihsun kik in a, tuate a nitak a deihtaka thungetna nen, e Topa, nangmah ong masak ning ei, ci ka hi maw. Deihtaka lawmte a zing teh baih tawh tai ngeingai va phi ding a, e kei ong pai kei ni, kei kikhawm ding, ci in a deihtaka thu ngen. Mate, biakinn a i om lai a zong pen lawmten na na at ziahziah ding a, amau man ziau ding ci leng cih lungsim ciang zong om ahi ve. E Topa, nang thei ci, ka vai khempeuh ci. Tua khit ciang a tua zawh kha guk December kha ciang a at kik pan ka hi ve maw. Ka at kik pan a deihtaka at in a, e Topa, lungdam ing ei ci. Result ong suah ciang a ka lawmte a at masate bang pen UU a ong in a, kei pen higher second class a ong sek a, Topa in thana ngah ta hen. I nuntakna Sabbath ni pen i thupit masak teh mate, ka nuntakna kei siam man hi lo, tuate pawl pen maw. Topa in a ong ompih a, Topa in a teci ding a ka nuntakna ong lahna hi cih tuni in a ong gen nuam ing. 2010 kum in a lawmnu'n zong ong ngah zeza ei, ka nupa vua mate. Taka tua a ka nupa vua ka manlakna uh hi mate. Tua khit ciang in a 2008 pan in a nasepna ong kipan in a Lasalgaon ah maw, hihte ka tanote hi ei mate, hua Jonathan ahi ve maw. Cisin nge lai a hua ka sanggamte tate nih tawh maw. In a Timothy pian ma hi in a, hihte pawl mu le pen Timothy bel a heh suak zel in a, kei pa lo maw ci den ahi ve maw. Amah la suak nai lo ei te a. Hih tengah innkuan a om. Tua Lasalgaon ah ka sep lai un a North East ci in a, hih ei Kawlgam pan a ei Seventh Day Adventist te tua Sia Pau Suan Khai tute khawng mate, tuate hua ciamciam te pawl mate, ci dan, tuate hua a dang honpi khat pen high school pan a ong pai ahi ve. In a North East a pen 35 bang pha ka hi ve, North East sang naupang pen tua teng zong inn a ong bukhual, tua khit teh hostel din a sem in a Pasian thu khawng hilh ci dan in a, na na sem in a, pawi ni khawng ciang in a Mizo culture ci dan mate, tua dan khawng pen na na lahpih in a, tua bang in a makai in a, na na om hi. Sabbath ni bang pen khat veivei teh lunglen huai hi khawng, i tunte zong a lunglen huai mahmah, ka ngaihsut pen bang hiam cih leh Vesper ci in a, Friday pen nitak lam mah pen biakinn pen deihtaka puah, ei zong va om ngiat, naupang tengin zong puah in a, phiat in a, nawt in a, amau zong nuamsa lua, music khawng hi in a, tua khit ciang in a Vesper ci in a nitak a sang kikhawm. Kikhop khit ciang in a choir ci in a naupang teng makai khawm a diakdiak a, ka late bang pen a aw man lo lua e maw, choir zong pen pawlkhat bang pasak lo a, hiang a a sa thei deuh teng le, ei North East teng bel ut tin ut kei ta leng, ei teng mah ci dan a choir group a hi in a Sabbath ni a ding, tuate Pasian thu gen, tua khit ciang in a divine service khit teh a khuasung lam va tai leuleu in a khuasung a ka late kiang a thu va gen ci mai ni maw, tua dan a thu va gen in a Pasian thu gen, nai 4 nai 5 a ciah kik in a hostel te sundown worship ci dan neihpih in a, tua bang in a, hiah Lasalgaon ah kum 6 sung bang na om hi maw. Hiah Timothy bel ong kilang taktak ta mate, Lasalgaon ah a naungek lai maw. Hiah a kah lai ei ve mate. Hih pen Timothy in a zan a birthday ong wish na ei ve maw, a kisim thei na le. Hih pen ka man dan a a soih hi e. Zan a birthday wish na ong hi maw. He is going bigger, hong ci bilbel in ah, ka pa pen gol semsem hi ci maw, aman bel khang hong sa lai hi ding ahi maw. Khai le, lungdam uh e hih ka unaute maw. Khai le ute naute tuni in ah i hunte hong bei toto ding ahih manin ah, tuni in ah kong gen nop penpen in ah bang hiam cih leh, Pasian geelna sungah nang le kei om hi hang maw. Biakinn na tunna pen khat veivei ciangin ah nungak na ngaih man zong hi kha mai inteh mate. Ahih kei leh a mun nuam ahih manin ah, off day na ngah manin ah, Pasian thu na lunggulh loh manin ah zong tung thei kha mai inteh. Ahi hangin ah na tun pen thupi masa hi. Halleluiah. Tua panin ah Pasian in ah hihte khempeuh pan Pasian in hong geelsak hi a, hih teng panin ah Pasian thuthuk na theihna pen Pasian i deihna hi. Note mailam lametna kong piak pen na siat nading uh hi loin na hoih nading uh ahih lam ka geel kei bekin ka thei hi. Jeremiah mate, na Pasian geelna sungah nang le kei kiom hi. Ka nuntakna ka et ciangin ah Pasian geelna sungah om ka cih, nidanga ka gen theih mah bangin ah, ka mang khawng pan ah, mate, Jesu hong pai ding cih khawng ka ngaihsut ciangin ah, tua mangkhiatna pan, Pasian nasem hi lai ni ci hong cih ziau pen ka lungsim ah mang lo ahi ve maw, a khatna. A nihna bang hiam cih leh, kong gensa mah bangin ah, zi nei in ah, sipuai kipan lo ding kisa, tua pen vok khawng deih taka ka khawi laitaka nat cih taka na, ka vok teng hong bei mang. A tuak dam kang khiangkhiang a ka omte a Seven Day Evangelist mate, U Puia hong pai in ah aman crusade hong nei. Tua teng pan a Pasian thuman damdam a en ve ua, ngaihsun ve ua, Pasian in hong geelna. A tua pen a thakhat a a vekpi a thei mang a, a thak a kipia mang hi lo. Ka ngaihsutna bang om hiam cih leh, kei pen Manglai zong ka ukna ciang khat om in ah, standard le mate, mailam hun pen a geel mahmah kei te a, sang kah leng pen Manglai siam ding a khatna in ah, Manglai siam ding. Tuate nasepna, senpi ding, hih dalkhai khawng, mate, bapi khawng, tua khawng ah om mawkmawk lo ding. Khuapi khat ah, Yangon ciang ahi zongin ah, tua mun dang khawng om ding, lunggeelna tua hi ve. Pasian in lem a sak a leh, Pasian na sem ding i cih bel, tua ciang zong hi. Tua teng tawh a kipaisuk ahi ve. Hih dan in a ngaihsun leute, a tua bang leltak ahi ve maw zong ci kha thei ding. Ahi hang Pasian i geelna a neu khat, mate, a neu no khat pen hong pai in ah, tua tungtawn in ah Pasian in ah na tampi hong zang thei hi. A telsiamna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pastor khat i teci panna bang ci hiam cih leh, amah pen a khangno lai-a thaneu pian in ah, min simmawh lua velvel ahih teh amah zong, te ka thuh kik nading ci-in ah Kukhan Pingia deihtaka va sin. Kukhan Pingia deihtaka a va sin teh ama i a lut laitaka pen thuh kik nading revenge ahi ve maw, phulak nadinga a va sin. A va sin teh pen a Kukhan Pingia pen bang hiam cih leh a masa penpen ah, hih Kukhan Pingia pen mi buaisak nading hi lo a, nang i self defense nading hi, na hoih sep nading bek hi, ci ciamna tawh deihtaka sinsak. A man taktak teh tuate maw, tuate pen phula ding cih thadah, tuate tungah thuk kik ding cih thadah, pastor a hong om mawk hi. Maw, i ngimna pen tua dan. Ka gennopna in ah bang hiam cih leh, tua ngimnate tawh, ahi hang ah Topa in ah bang ci hiam cih leh, dena ka cih, zahai mahmah khat pen zatep lo kingkeng a hong omsak. Guai, kum 20 val tham ci leng ka tep lo. Ahi hang ah i gei-ah mi khat in hong tep leh, a nam bang pen namtui kisa siusiau e maw. Ahi hang ah kizang lo hi lel ahi ve. A zang ngei lote i thupitna tua hi. Tuni-in ah bangmah phawk lo in ah mate, tep le muam ahi zongin ah zu le sa ne lo a na om hi uh hi a, thadah sia na tut ci-a na sem peih lo a na tut phiuphiau nangawn pen pawlkhat in hong eng mahmah lai ding hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, hihte eng mah sing kei. Hih, mate, ka tep le muamte zongin ah, zu le zate khawl nuam sing, hihte bangin ah nuamtakin ah ong nuam sing ci-a lungsim ah a nei tampi tak om ding hi. Kha Siangtho bek tham lo in ah tuni-in ah nang i pianzia mahmah zong maw, Pasian i geelna hih bangin ah na omna pen Pasian tungah lungdam thu koko ding hi teh cih tuni-in ah ong gen nuam ing. Na nuntakna, ka nuntakna a thakin ah kisittel kik ni maw. Hih takah nungzui 12te i ngimna, nungzui 12te in zong pen ngimna nei in ah Jesu nungzui uh hi. Guai, nungzui 12te in ah bang ci hiam cih leh, vantung gamah tua bang, tua bang ka ci ding a ci masa dek lo hi. Maw. Amau i phattuam nading le, mate, Amaute in ah Messiah hi Jesu pen in ah leitungah kumpi gam hong ding ding a, tua kumpi gam pen dinpih ning ei, mate, kei pen a huhpa hi ning ei cih ciang hi lo in ah, leitungah kumpi gam hong ding ding a, tua hun ciangin ah kei pen, hi lai ei ve mate, kei pen a wanji hi ding in ah, a thusapi hi ding in ah, tua bang cih ngimna tawh Jesu nung na na zui uh hi ei maw, tampi tak. Judah in ah zong pen bangci na na zui hiam? Ama i met nading tawh, amah bang pen business mind tawh ai ve a zuih pen. Ai na, business mind tawh zui in ah. Ahi hangin ah Pasian in ah, Jesu in ah amah pen lam man ah paipih sawm, paipih sawm in ah, khiang in ah, mate, tua bangin ah om a. Ahi hangin ah a tawpna amah pen, ama i lungsim a a deihna pen khak zo lo ahih manin ah, ama i boss te nangawn lehpei a. Mate, tu laitak a nasemte dan in ah, mate, pawlkhatte, a manager te, a boss te lehpei dan a. Tua pen Judah Iskariot dan ahi ve mate. Ai na, mun khat a pai nuam in ah ka dam kei i cih ziau dan khawng zong ahi ta, ahi na mel mate. In ah, tua bangin ah, a lungsim pen khial ahih manin ah, Jesu pen na na lehhek in ah, mate, na na zuak ziau ahi ve. Jesu in ah, mate, a mawhna, na mawhna lian lua ci peuhmah lo in ah, a maisak zo ding kim lai, a mawhna a kisik ciangin ah Jesu kiangah zuan kik lo in ah, amah in ah mun dangah ka mawhna kimaisak zo kenteh ci in ah, maw, kisik kikna man lo in ah Jesu tawh kigamla in ah pai in ah a nuntakna beisak hi. Judah Iskariot zong pen ama i ngimna, mate, Jesu in ah kumpi gam din ding in ah, tua takah kei pen treasurer, mate, bandayi wanji thana a wanji a lian pen hi ning cih ngimna tawh ahi ve maw. Ahi hangin ah a tua teng khempeuh a tun loh ciangin ah kisikna pen amah in ah lehpai hi. Kei le, what about Peter? Peter i nuntakna, khatvei le Jesu tel zel, khatvei le tel lo zel ahi ve maw. A taktak in ah Jesu a tel cian hi zenzen le a taisat hun om lo ding hi Peter in ah. Ahi hangin ah amah ahi zongin ah James le John te unau ahi zongin ah, mate, amaute in ah ngimna khat tek nei ahi ve. James le John te in ah bangci Jesu nungzui ding in ah hamphatna nei ding. A nu tawh zong kitai pen ah, a nu in zong pen, mate, nungzuite om loh kal a Jesu kiangah va pai in ah, James le John i nu in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, kumpi gam na luah ciangin ah, kumpi na sep ciangin ah maw, ka tapa James le John te na veilam le na taklam ah tusak in aw, ci ve. Ai na, a cihte, ka nungzui dang sangin ah mun sangzaw pia in, a cih nopna hi ve maw. Tua zah in ah mi amaute in ah ngimna na na nei khol in ah amau i hamphat nadingin ah tua bangin ah na na gel hi. Amah pen Honpa hi, Messiah hi cih tel a, tua Messiah in ah hih takah leitungah pen kumpi gam din ding hi cih ngimna tawh na na zui ahi ve maw. Mi tampi takin ah damnopna in ah, phak sawmte in ah damnopna manin ah Jesu na na mu a, kuate in ah a dam khit ciangin ah ciah in ah Jesu na na taisan a, khat in ahih leh Jesu nung na na zui valval hi. Damnop manin ah Jesu kiangah va pai hi. Ute naute, na dam loh ciangin ah zong Jesu kiangah pai luat ding hi. Na hauhnop manin ah zong Jesu kiangah pai in, Jesu kiangah hauhna om hi. Halleluiah. Na pilnop a leh zong Jesu kiangah pai in, Jesu kiangah, Jesu in ah pilna hong pia ding hi. Tua na pilna pen ama adingin ah na zat kik ding, tua Jesu in ah lunggulh a. Na hauhna pen ama ading na zatna, mate, na damna pen ama minthan nadingin ah na zat nading pen tuni-in ah Topa in hong deih hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Kei le kei ka kiselphona zong hi mai ahi ve maw. Ka cihnopna, Pasian nasem masa dingin ah zong pen khat veivei ciangin ah ka utna ciang om, ahi hangah a van gik ziate, tavuante ahi zongin ah ka hih theih zah in ah maw, ka sep hangin ah kicin lohna tampi nei in ah, mun danga pialnopnate ka lungsimah zong nei kha zel ka hi ve maw. Ahi hangin ah Topa in ah hong taisan lo hi cih pen tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. In ah Malaysia nuntak mate, Malaysia nuntak, tua Lasalgaon panin ah tua bangin ah kum 6 sung ka sep khit ciangin ah, paisa a ka man khit ciangin ah ci mai ni, lawmte tampi tak pen Malaysia zong tai ahi ve maw. Malaysia zong tai, tun gam thumna honpi khat om in ah, tua bangin ah amau zong pai in, hih tengah na min ding zong om khin hi, a ci phial ahi maw. Ken nih na na nei khin hi, kei a khat tang inla min tuam in a ci ka lawmte bangin tua dan ahi. Ngaihsunsun in ah kei pen bangmah nei lo in ah sponsor no le ka sepna tawm tawh hih bangin ah om ing a, sangman Pasian thu sin in ah kei utna tai leng kei daupai ngap keng, Pasian in ah ka lungsim ah zong si ngei kenteh. Tua ahih manin ah mission sungah at least kum 5 kum 6 sem phot ning, bang hang hiam cih leh division union sponsor te na tawm mah ne, ahi teh amau i mi khen thana ah kum 5 kum 6 a sep khit uh ciangin ah mun dang a piang thei pan ci upadi nei ahi ve maw. Tua dan mah in ah ei sem phot ning in ah mun dang a ka pai teh, tua khit teh mun dang a ka pai a le zong Topan a lem a sak a le sem kik ning in ah, lem a sak kei a le zong a dang sem ning ci ka lungsim tawh om ahih manin ah 2007, 2008 bang pen hih lamah pai nuam hi mah leng maw, ministry lam pen masak hi. Tua khit ciangin ah hih takah 2013 in ah hong tung in ah pawlpi lam lut ding sangin ah society mah te, community lam lut ding khawng pen deih in ah ka lungsim a om ahi ve. Ahi hangin ah Topa in ah kei i nuntakna ka mailam hun ding pen Topa in hong gelsak in ah ka khonung ngaihsut ciangin ah hihte bangin ah a pualam ah hi leh mi bang lo in ah pukna ahi zongin ah mah te, leitung na tawh tam kisawh leh ci-in ah Topa in hong gelsak a hiam ci-in ah ka telbat lo in ah Pasian in hong gelsak in ah Sia Paute ahi zongin ah community a sep sawm a ka lungsim ka piak khit ciang zong pen thu hong ging in ah ngetna khawng nei mah te, tua dan in ah hong hi in ah, oh, hih pen Pasian aw hi ding hi ci-in ah lungkim takin ah sang in ah tuni in ah hih bangin ah note makai in ah om thei hing. Ute naute, tuni in ah ka gen nop pen in ah kicing keng note mai-ah. Ahi hangin ah Topa in ah, Topa i gelna bangin ah mah te, Topa i sehna bangin ah hih bangin ah hong om hi ing a, ka kicin lohnate tuni ciang dong hong huh hong panpih leh mah te, hong tawsawn leh hong domto, ka minsiatna teng hong sel pen no pawlpi mi khat ciat hi uh teh cih tuni in ah hong gen nuam ing. Topan a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Nang le kei i nuntakna, i hunte ahi zongin ah, a beisate i ngaihsut ciangin ah Topa i hong makaihnate i et ciangin ah mah te, i khelhna tampi om ding, tua tak panin ah mite in zong letkha, tenkhansa ngah thei ding a, na hoih i sepkhakna om a le zong pen tua tungtawn in ah mite in ah thangahna le Topa minphatna nei ding hi cih tuni in ah a thakin ah kong gen nuam a, i Lai Siangtho a ciah kik le nungzuite in ah bang ci hiam cih leh kua lian pen ding hiam ci-in ah amaute zong na na buai mahmah hi ve maw. Tuate i ngaihsut ciangin ah angsung khualna bekbek tawh. Ahi hangin ah Jesu singlamteh tungah hong si in ah, a sih ciangin ah mite khempeuh mah te, a nungzuite zong tha nem ei, bumang uh ei. Jesu sihna panin ah hong gualzawh tak ciangin ah amaute in zong thathak damdam in ah hong ngah kik a, Pentecost ni taktak ahih ciangin ah Kha Siangtho i ompihna tungtawn in ah amaute in ah a nuntakna uh ah kihtak om lo in ah, hangtakin ah nasep ding dang om peuhmah lo, kuamah i et lo in ah vantung leitung a bawl mah te, thunei pen i Pasian hi a, hong honkhia thei ahih leh vantung leinuai ah Jesu lo a dang om peuhmah lo hi ci-in ah amaute in ah hangtakin ah tangko ngam uh hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Amaute background i et ciangin ah keimah bangin ah ngimna tampi zong nei in ah mah te, Pasian huang sungah na na pai kha mah unteh. Ahi hangin ah Pasian in ah damdam in ah amaute lawmto in ah Pasian a dingin ah mah te, hangsan takah a nuntakna a pia thei dingin ah Pasian in ah zang hi. Tua mah bangin ah kei zong ka lunggulh mahmah. Tuni in ah ka naute kiangah bang ci hiam cih leh ka surprise mahmah ding, unau group ah hong surprise siam mahmah ding khat in ah, lai hong post sen vua ka cih leh ka naute khat in ah bang ci hiam cih leh, ei, nang bel nitak lam nai 2 bang hi ta ci ei, hong ci sa ei ve maw. Nitak lam nai 2 ta i cih teh na nuntakna a lang bei ta. Nitak lam nai 2 mah te, nitum nading a nai 4 bang bek cian lai mah te. Ena ka, aw, hi mah si ei mah tawh cih pen ka lungsim ah hong om ahi ve maw. A cian lai ahi, i nuntakna tuni in ah note i thungetna ka deih mahmah in ah Topa in ah hih zahta a ka pusuah theih loh nadingin ah geelna khat tawh ama nasem dingah hong zat buang in ah tuni in ah note in ah zong thupha hong pia in ah thu hong ngetsak in ah note tawh khut kilen in ah Pasian sal hihna mah te, kicing lo pipi mah in ah sem in ah ka nuntakna hu Pasian sal hihna tawh bei le cih pen ka lungtup pen hi a, tuni in ah Topa i hong ompih hong makaihna kum 50 sung tawntung a lamdang ah hong makaihnate kong genna in ah Topa minthanna hi a, hihte khempeuh ah kei hoihna khat zong om lo a, a tawp a tawpna ka phawk giugiau khat in ah bang hiam cih leh lametna hong neisak a, hun beisa ka thanemna khempeuh ama mai en lo a, keima i mimal phattuam nading tawh ahi zongin ah ka kalsuanna, ka tatna khempeuhte tungah Pasian in ah hong thuk kik sangin ah ka lametna ka neih giugiau, ka phawk, ka telcian giugiau in ah Topa itna kibang tawntung hi. Halleluiah. A bei thei lo Topa itna, ute naute, tuni in ah na nuntakna a beisate zong ngaihsun in. No, bangzah ta in ah na sia ta zongin ah zing nisuak pelmawh mah bangin ah Pasian i itna pen in ah nang tungah kilamdang ngei lo a, a kilamdang thei pen nang na hi ve. Maw, nang na hi ve. Tua manin ah Pasian kiangah beel in ah Pasian hoihnate sungah nuamtakin ah, lungmuangtakin ah om ding hi hang. Topa lo ngal belh ding nei keng ei, ci-in ah, mate, Topa mah beel in ah, amah a beel mi, amah a muang mite in ah thupha ngah hi ci hi ve maw. Za a za i kipiak loh man hi. I UN vaite, i mailam hun dingte lungkham a i om theihna, no bek tham lo kei ka lungkham hun tam aw, khat veivei te ka kiphawk kik, Topa hong maisak in, hong muang kei kha maw, kei ngei ka cih hun tam mate. Ahi hangin ah na khempeuh Topa in ah nang le kei a dingin ah a hoih penpen in ah hong gelsak hi. Na phawk giugiau dingin ah i Topa itna kikhel ngei lo a, mong nei lo itna tawh nang le kei hong it a, ama gelna sunga a ta, a tate hi hang. Topa kiang pan ah lampial lo in ah a huang sungah lungdam taka amah a beel tentan a tate i theih nadingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei leh. I zakna thute a telkim siam ding le ei phattuamna a om thei dingin ah mimal khat ciat hong lamen ning. I hunte paito semsem ni in ah, tuni hun zatna tawm le mai hun sehna teng tawm khat zasak ning. Humsel pen Sanhui pa Zam Khan Lamte inn hi dingin ah 31 ni zing ciang maw. Setapak pen Monday ni hi dingin ah Pa Pau En Tuangte omna hi ding hi. Hangtuah Maluli pen Pa Khual Lian Kapte inn hi dingin ah Tuesday ni. Wednesday ni Silikuthing ah Pa Mung Mun Tuangte inn ah hi ding hi. I omna i veng a kinai ciatciat a humselte sim zel ni cih zawn nuam ing. Tuna mai tu bang hun a hun nei dingte zaksakna hong nei ning. Hun uk dingin ah Pa Lian Go Ai. Tu bang hun a hanthotna hong neihsak dingin ah Pastor Daniel mah hi ding hi. Khukdin thungetna hong neihsak dingin ah Pa Pau Khan Kim, Elder Pau Khan Kim. Sumpi neihsa tawh biakpiakna hong makaihsak dingin ah Pa Mang Lian Khai. Lapawl pen khangnote, la makai dingin ah Pa Do Lun Mung. Tua khit ciangin ah tuni neih a van thupha, lei thupha le Sabbath thuphate mimal kimciat ngahsak kimciat ta hen. Vekpi dingkhawm in a phatna la sakhawm ni. Ka theih ngei loh lungdam takin la khin zo ta. Leitung in hong piak theih loh nopna, Topa tung pum le kha ka kipiak khit nungsang, lamdang a lamdang ka Topa. Lamdang ka Topa, lamdang ka Topa, vantung mi siangte phatin bia hi vana, vanglian ka honpa, kei a na hi ta. Lamdang a lamdang ka Topa. Ka nuntakna khempeuh uk dingin kong deih hi. Tua hileh kicing ding na deihna, ka thuneihna bekin na deihna kimsak hi. Lamdang a lamdang ka Topa. Lamdang ka Topa, lamdang ka Topa, vantung mi siangte Lamdang ka Topa, lungdam mah si ung maw, tuni-in ah nangmah ka Pasian uh na hi a, nangmah hong bawlpa, hong tanpa na hi. Topa, na vanglian na minthan thang tawntung ta hen. Amen. Tuni a Topa Pasian, ka nuntakna, Topa, ka tuahkhak, ka phutkhakna, aw Topa Pasian aw, ka genkhaknate kiphatsakna om leh Topa nangman hong maisak in. Himahleh Topa Pasian, nangmah in a lamdang a nong geelna, nangmah i geelna sungah Topa Pasian, nangmah in nong koihna, ka teci panna, ka kicin lohnate khempeuh Topa Pasian, a za pawlpi mi u le naute in ah Topa, nangmah min phatna le Topa kipuahphatna in ah hong neisak zaw ta in. Amen. Topa, lungdam ung ei. Nangman Topa Pasian na hoihna thakin ah Topa, na tanote tung mahmah a thakin ah hong kilangsak zel ta in. Na tanote i hun neih lai khempeuh ah zong Topa Pasian nangman hong ompih a, nangman hong makaih a, a lamdang ka Topa, nangman hong makaih in. Tuni a hong pai na tate khempeuh Topa, nangman a thakin ah thupha pia a, ka nuntakna vuah Topa kisittel theihna le nangma sungah picinna thak Topa, nangman nong got nang hih thu teng Topa Jesu Khrist min suangin lungdam thu ko kawm in ah piana kong ngen hi Topa Pasian. Amen.